Organisasi kejahatan. Oh gitu? Kita mengumpulkan banyak penjahat. Kamu dari Mataku ada salju nggak? ngecer-ngecer gitu, mendingan gabung sama kita. Ini malah ngerapin lah. Ngobrol orang lagi ngomong. Mataku ada salju nggak? Enggak ada. Udah. Gak ada. Yang kamu gimana gabung aja sama kita sini. Kalian butuh tambahan. Ya itu bisa turunin dulu nggak pistolnya? Oh, Halas gak serem. hati-hati. Lebih serem pistolnya apa mukanya? Kepalanya. Aku udah sengaja pakai topi supaya kepalaku malah dikasih tahu. Ya udah kalau gitu aku gabung aja sama kalian kalau Kamu kayak pemain film 9 juta penonton itu. Enggak, aku kalau Bang. digitu-gituin malu aku Bang, bener. Iya. Nggak siap. Kesini udah pakai mobil baru. Wah, lo Pajak gitu Bang, belum Bang. Iya. Belum Bang. orang batu kan keluar dahak. Oke, saking kaya batu keluar negeri.